Hey, sir. What you got here? Hey, you all right there? Male, You all right motorcycle versus tractor trailer. Right now. What did you guys do to him? Did you start an IV? Skull fracture. Trying to I get don't an see IV. an IV in here anywhere. Okay, so what did he say his blood pressure was? I don't know. I think he said it was around 100. 100. Okay. Well, we got a little time to do some things here. So what's going on here? I'll put him on a. Oh, there's a lot of blood down here. here. Oh man, that's. Oh shoot! I just got this thing cleaned. I'll tell them in just a second. Let me. Hey, buddy, how you this. doing? Oh, he's opening his eyes. Looks like he's responding a little bit. So let's see here. He's breathing. Put your oxygen back on you there, sir. We don't want you to. You got a stethoscope? I can't. Here's one. There's some scissors on you. I can't get anything over this. Okay, this let's shirt see. here. Take a listen here. Oh, there we go. Okay. Oh, there's some trauma scissors. Can you put some pressure on that? It's bleeding an awful lot. Is ortho here yet? I haven't seen them, but Okay, let me just do this really fast. So can you got a blood pressure or anything on him? No, I haven't gotten that yet. Hang on for a minute. What's your name? You're talking a lot up here, Dr. Boyer. Well, he does look a little blue. You got a pulse ox on on him? him? Oxygen back on him. Yeah, it's not really picking up so well, though. Here. Okay, well, maybe we ought to take a look at his airway here. Hey, sir, open your eyes. Let's get this thing off. I can't see his neck very well. Okay, well, he's got a little bit of bleeding there. Let's, got an oxygen mask here. Where's your oxygen Oh, mask? where did that go? down here. Oh, there it is. Okay, now let's plug him in here. I'll tell you what. You just assist his breathing here and let him breathe. Here, probably want to do a 10 thrust on him here to do that. Okay, go ahead and start breathing for him. And you got a IV started yet? I do. I got a 22 in his hand. 22. Okay. Yeah. I'm just gonna put this What D5 is and a it? half. Yeah, that'll do for now. All Just right. give us a D5.5. But Don't run it too fast. I don't want to give him cardiac failure. Okay. I'll run it at about 50 an hour. It's kind of hard to bag, doctor. Hard to bag. Gosh, maybe we ought to put it at oral airway back in. You know, doctor, his heart rate's 140 and his blood pressure's down around 70. 70. You got that fluid? Let's put some more fluid here. You push Okay. on that. Here, I'll squeeze that. Okay. Is X-ray here yet? I don't know. Let me call out. Hey, Julie, can you see if X-ray can come into trauma? Let's see. His pupils look okay. He's got a bunch of crap. He's got a bunch of fractures. It looks like, and gosh, it looks like there's a big hole in his head here. There's blood coming out of there too. Careful, you might get squirted. Gosh, I can stick my finger almost into his brain. It's got a hole there. It looks like a depressed skull fracture. We probably ought to send him to CT scan. Can you call the CT tech in? I think they're not in today, but you can call them in. Does he have a pulse? I don't really feel a pulse. Are you breathing for him? Oh, sorry. You don't feel a pulse? I don't really feel a pulse. I'm not really feeling much of He anything. must have pushed pretty hard. You know how to do there. CPR? Why don't you start pushing on his chest here, okay? And let's see, we got to breathe for him. I don't know. Should I give him some atropine or something maybe? Do we have some dopamine? I can mix some up. Yeah, let's get some Let me dopamine. run and get some of that. Okay. Are you doing effective compressions there? Oh, I'm pushing pretty hard. Okay. You got any suggestions? Did we stop the bleeding? Looks like it. He's not bleeding now. No, I don't think we're going to make this one. I don't think he's going to survive. I don't feel a pulse. Well, Just call it? let's call it. All right, so the time of death is 14:38. Yeah, this is a little disappointing, Kendra. This is the third one this week. You know, No, it's been around a tough bad, run, Dr. bad Boyer. run. ထုတ်ကြည့်အောင် slide ရတော့အများကြီးမပူအောင်နဲ့ကျွန်တော်ပြအောင်ပြင်ပြကျွန်တော်ပြောတာနောက်ပါမယ်နောက်မှပြန်ဖတ်ကြည့်နော်အကုန်လုံးပြရမှာပေါ့အဲ့ဘာတကူလဲဆိုရင် evaluate and demonstrate airway assessment and breathing assessment for primary trauma survey of advanced trauma life support system နော် evaluate လုပ်မယ် demonstrate လုပ်မယ်ပြီးရင် tabletop exercise နောက်ဆုံးမှလုပ်မယ်အပိုင်း3မှာလုပ်မယ်ဟောကိုလုပ်နိုင်အောင်နော်လုပ်နိုင်မယ်ထင်လားလုပ်နိုင်ပါပါဟမ်အဲ့ဒါလေးနားထောင်ပြီးလုပ်မယ်နောက်ပြီးရင်တော့ဘာလုပ်မလဲဆိုရင်secondary survey ကြတော့ကျွန်တော်တစ်ခုပဲရွေးထားပါတယ်အဲ့တစ်ခုပဲ
formula recognize လုပ်ပြီးတော့ medicinal လုပ်နိုင်ကြမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ပြောရရင်တင်လိုက်တာကိုဖတ်မိတယ်နားလေတယ်ဆိုတာအနေအောက်ကျနေတာပေါ့နော်ဒီ bloom toxicity ကအနည်းဆုံးတော့ဒီနေ့ရလာတဲ့ခါလေးကို apply လုပ်နိုင်ရမယ် apply လုပ်နိုင်မှအပိုင်း3မှာဖြေရှာနိုင်မှာပေါ့နော်ဒီထက်မြင့်တော့ပိုကောင်းတော့ evaluate လုပ်တာနောက်တစ်ခုကဒီလိုပေါ့ပထမဆုံးကဒီနေ့ practical လုပ်လိုက်တာတော့ online ပါပဲဒါပေမဲ့နည်းနည်းတော့ပြနိုင်ရမယ် shows how ပေါ့နော်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ table.insert မှာပြောကြတယ်ပေါ့တူလုပ်ကြတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီဟာလေးကို2မိနစ်ဖတ်ကြည့်လိုက်အဖြေလေးတွေကို true and false လုပ်ထားလိုက်အဖြေကိုမပေးသေးဘူးနောက်ဆုံးအားလုံးပြီးတော့မှပေးမယ်အဲ့ဒီချိန်ကျတော့ပို့ဖြေကိုပြန်လိုက်ကြည့်နော်ဒါဖြတ်ပြီးတော့ပြောမယ် number 4ပဲကြည့်လိုက်နော်what is the difference between trauma care and criminal justice system trauma နဲ့ဒီတရားစီရင်ဘာကွာတယ်လဲဆိုတော့ဘာကွာတယ်လဲဆိုတော့ဒီ criminal justice system မှာ the accused is not guilty until proved otherwise but in trauma care the patient is guilty of having an injury until proved otherwise by your examination and investigation အဲဒီ trauma လူနာကြည့်တော့မယ်ဆိုရင်စပြီးစမယ်ဆိုရင်ဒါ injury ရှိတယ်ဆိုပြီးစရမှာနော်အဲ့ဒါမှတကယ်လို့ကိုကမတွေ့ဘူးဆိုတော့မှ investigation လုပ်ရမယ်မရှိဘူးဆို investigation မှာလည်းမရှိဘူးဆိုတော့မှဒီ trauma patient က injury မရှိဘူးဆိုတဲ့ဟာနဲ့ပေါ့နော်အဲ့ဒီ principle နဲ့ပေါ့မယ်အခု advanced trauma life support ရဲ့ primary trauma survey နဲ့ second primary survey က airway နဲ့ breathing သွားကြမှာနော်အဲ့တော့ timing ကအရေးကြီးဆုံးပဲသူကအရေးကြီးဆုံးကိုစပြီးတော့လုပ်ထားတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီ airway မှမရှိရင် breathing ကဘာမှအရေးမပါဘူးအဲ့တော့ timing ဘာလဲဆိုရင်ဒါ airway ကိုစတဲ့အခါမှာသူ့ရဲ့ principle ကဘာလဲဆိုရင်immediate resuscitation rapid identification of life-threatening injuries primary survey ဝယ်ပြောတာနော် with at the chain မှာပဲ immediate resuscitation of the trauma victim with the view of stabilization the condition အဲ့လားပဲပြီးတော့မှအကြံနေပါလို့အကြံနေပါလေခုနပြောခဲ့တဲ့ဟိုဗီဒီယိုမှာကြည့်ခဲ့တော့လုံးမဲ့ CT scan လို့ပါတယ်အကြံနေပေါ့နော်oximeter တို့ပါ pulse oximeter တို့ပါအကြံနေ okay so အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ primary trauma survey မှာ always with simultaneous resuscitation airway maintenance with restriction of cervical spine motion နော် cervical အပြိုင်နဲ့သွားတယ် breathing and ventilation ပထမနှစ်ခုပဲလုပ်နိုင်မယ် circulation ကတော့အမှားတော့ shock မှာ cover လုပ်ပြီးသားပါ disability ကတော့ head injury ပေါ့နော် exposure and environment control ဆို ABCDE လုပ်တဲ့နေရာမှာ airway မှာလုပ်ပြီးပြဿနာပေါ်ရင် allow immediate resuscitation လုပ်ပြေလည်သွားပြီဆိုရင် breathing ကိုတက်သွားမယ်တခါပြေလည်သွားပြီ circulation ကိုတက်သွားမယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာ patient က deteriorate ဖြစ်သွားရင်ဘာလုပ်ရလဲ airway ကိုပြန် check လုပ် breathing ကိုပြန် check လုပ်ပြီးတော့မှ circulation ပြန်အဲ့ဒီအချိန်မှာ airway ဘာတစ်ခုဖြစ်နေဥပမာပြ endotracheal tube က dislodge ဖြစ်သွားရင်ကျွန်တော်ပြောအမြန်နေပြောနော် dislodge ဖြစ်သွားရင်ပြန်ပြီးတော့ပြန်ထည့်ပြီး airway က secure ဖြစ်တော့မှတခါ breathe ဆက်ပြီးတော့ shape သွားရမယ် breathing အဲ့လိုပဲ on and on ပေါ့နော် circular nerve နော်အဲ့တော့airway management မှာကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့ airway manage လုပ်နေပါတော့နော်အဲ့ဒီမှာဘာလုပ်လဲဆိုရင်အစဆုံးစတာဘာနဲ့စရမလဲဆိုရင် airway assessment နဲ့စရမှာairway assessment number first step က airway assessment ခုကထုံးစံကတော့ ANE ရဲ့ဒီ red zone မျိုးပေါ့ဒီမျိုးတစ်ခါခုနဓာတ်ပုံတွေကလိုပဲသေးတန်ရဲနဲ့ဒါ trauma patient ရောက်လာတယ်အစဆုံးဘာလုပ်ရမလဲဆိုရင် airway assessment ဘယ်လို airway assessment လုပ်မလဲဆိုရင် patient ကိုစကားပြောခိုင်းတယ်နော်အင်္ဂလိပ်လိုပြောရင်တော့ sir madam I'm Dr. Kim may I help you may I know what is your name what had happened to you နော်စကားပြောခိုင်းလိုက်လူနာစကားပြောခိုင်းလိုက်ရင်ဘာဖြစ်မလဲဆိုရင်သူက appropriate response လာမယ်ဒါမှမဟုတ်လည်းမပြောနိုင်တကယ်လို့ပြောနိုင်နေစတဲ့ airway ကကောင်းတာပေါ့ပြဿနာကြီးလည်းမရှိဘူးနော် injury ကြီးမှမရှိဘူးလို့စမှာ failure to response ဆိုရင်ဒါ ABCDE မှာတစ်ခုခုလွဲနေအဲဆိုစပြီးတော့ဘာလုပ်လဲ airway assessment of airway open the airway လို့ patient unresponse လုပ်တဲ့အခါမှာ chin lift နဲ့ jaw thrust မလုပ်ပါလို့နော်ကျွန်တော်လည်း jaw thrust ကိုအားပေးတယ်ဘာလို့ဆိုတော့သူ cervical spine ကိုမလှုပ်စေချင်လို့နော် cervical spine ကလှုပ်သွားရင်အဲ့မှာ injury ရတော့မှာဆိုလို့အဲ့တော့ cervical spine မလှုပ်အောင်ဆိုတော့ဒီ jaw thrust မလုပ်ပါကောင်း chin lift လည်းလုပ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ trauma chin lift
BLS မှာတင်ပြီးထားတင်ခဲ့ပြီးတဲ့ချင်း lift မျိုးတော့မဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါလှုပ်လိုက်ရင်သူက airway ကပွင့်သွားတာ။ neck က extend ဖြစ်သွားတာ။ဒါပေမဲ့တကယ်လို့ဘလို့နီးနှမဖွင့်လို့မရဘူးတခြားနီးလမ်းလည်းမရှိဘူးဆိုရင်တော့ဒါလောက်ရအောင်ပါဘူးနော်။ဒါပေမဲ့ထုံးစံကတော့ trauma chin lift ပဲ။အဲ့တော့ဘလို့လုပ်လဲဆိုရင်ဒါပထမဆုံး step အနေနဲ့ assessment of airway ပြီးရင် open the airway လုပ်ဖို့အတွက်အရင်ဆုံး manual inline stabilization တော့ပုံမှန်ပြထားတဲ့အတိုင်းပဲ 2-point stabilization ပေါ့နော်အဲ့လိုလုပ်လိုက်နော်နေရွက်နာအောက်တော့မှလက်ကိုခံဒီလက်တစ်ဖက်နဲ့ချိန်ထားတယ်တနည်းမျိုးရှိပါတယ်နောက်တစ်မျိုးလည်းပြရှင်းပြတာဒီလိုချိန်ထားလဲရတယ်ဒီလိုလှုပ်ထားလဲရတယ်လက်တစ်ဖက်ကိုဒီခေါင်းတစ်ဖက်ပေးမှာထား2-point နော် 2-point stabilization တခါဒီလိုလှုပ်ချင်လဲရတယ်ခေါင်းလက်ပေါင်းလက်ဖြာမှာတစ်ခုညှက်ထားပြီးတော့လက်ကိုတော့ဒီ shoulder မှာတွားပြီးတော့ချိန်ထားအဲ့ဒါကျွန်တော်ကြိုက်တယ်လောလောလေးညင်ပါတယ်အဲ့လို manual inline stabilization လုပ်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ intubate ပဲလုပ်ဘာ scope ပဲထည့်ဒီက manual inline stabilization ဖြုတ်လို့မရဘူး to prevent cervical motion to prevent cervical motion yeah နော် so manual inline stabilization ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ကြည့်အောင်Hi, I'm Anthony and I'm a paramedic, and today I'm going to demonstrate to you how to carry out cervical spine inline mobilization. This is used for someone who's been in a traumatic incident. That is, if he was in a car crash or fallen off a ladder or has been involved in some sort. When we approach the patient, we take up cervical spine inline immobilization. We tell the patient when he's answering any questions, do not nod, to look left or right, or do not look up and down. We ensure that the head is in a neutral position. And from here, to carry on the primary survey, I direct my assistant to come in and take up inline immobilization. Can you tell me your name? James. James. Okay, my buddy's going to come in behind you there and take up inline immobilization, James. And it's just a safety precaution, okay? Okay. On. We always remain with 2 points of contact on the patient's head at all times. On. Inline immobilization is now in place, allowing the second pre-hospital provider to carry out its primary survey. 2-point ပဲနော် 2-point ပဲ neutral position မှာထားမလို့ဘာလို့မှမလုပ်ရဘူးနော် intubate လုပ်ရင်မလုပ်အောင် the first step အဲ့ဒါပြီးတော့မှကိုက open the airway လို့ jaw thrust and chin lift လို့နော်ဒါ jaw thrust ဒီဘက်မှာဒီဟိုလေးပေါ့ zygoma ပေါ့နော် the maxillary sinus ကိုလက်မလေးတင်ထားပြီးလက်နှစ်ချောင်းသုံးချောင်းလောက်နဲ့ဒီမှာ angle of middle မှာလို့ဒီလိုဖြစ်လိုက်တာ 90 degree vertically နော်လို့ဖြစ်လိုက်တာဒါပေမဲ့ a little bit of the quarter back ကိုနည်းလောက်သွားတယ်ပေါ့ဒီ DM joint နဲ့မှတ်မိပါတော့နော်အဲ့တိုင်းပဲလုပ်လိုက်တာနော်နောက်မှလည်းဒီလက်မကိုစက်တဲ့ဖြစ်လက်ညှိုးလုံးလေးကြောင်းပြင်မှာအဲ့ဒါကို vertically ဆွဲပြလိုက်ရင်ဒီ vertical ဒီ medial ပေါ်တက်သွားတယ်တက်သွားရင် posterior pharyngeal ပေါ်တွက်သွားဒီလိုလေးဒီည direction လေးနဲ့ကြောက်trauma chin lift လို့ခေါ်တယ်နော်ဒီကောင်ဒီဟာကိုကျွန်တော် trauma chin လို့ခေါ်တယ်ဒါ movie လေးတစ်ချက်ပြင်ကြည့်အောင် You'll press down with your thumbs on the cheekbones and lift up with your fingers on the bottom of the jawbone. Practice performing the jaw thrust maneuver. Remember, place your hands firmly alongside the victim's face. Your thumbs will be placed at the top of the cheekbones. Your fingers will be placed under the bottom of the jaw, and your fingers will lift up on the jaw while your thumbs press down. This will allow you to open the victim's airway without moving the head or neck. The first provider aligns the patient's head and neck in a neutral inline position. The patient's chin is now pulled forward and slightly toward the patient's feet to open the airway. The chin lift jaw thrust
chain lift လည်းရတော့ယူနော်အဲ့ဒါဆိုရင်ပထမတော့ assessment of the airway assessment open the airway inline open the airway မှာ inline manual stabilization the jaw thrust or chin lift okay then အဲ့ဒါလည်းပြီးတော့များသောအားဖြင့်တော့ပွင့်သွားတာပဲပေါ့နော်ပွင့်သွားတဲ့အခါမှာမပွင့်ခဲ့ပွင့်လာတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီ oral cavity တွေကိုကြည့်မယ်ပေါ့ oropharynx ကိုကြည့်မယ်ကြည့်ပြီးတော့ဒီ foreign body တွေကြည့် grass mud denture တို့ broken tooth lacerated အများကြီးရှိတယ်အများကြီးတွေ့ပါလိမ့်မယ်အရင်ကမှလို့အဲ့ဒီဟာတွေကိုဒီလိုတွေ့ကြ foreign body တွေ့ကြတဲ့ရှိတော့ finger sweep နဲ့ထုတ်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ် younger section နဲ့ထုတ်လို့ရတယ်making force နဲ့ထုတ်လို့ရတယ်နော်ဒါပေမဲ့တခါ secretion တွေ blood တွေကြတဲ့ခါကျတော့ rigid bow section ကျုပ်တဲ့ထုတ်လို့ရဒါ rigid bow ဒါ younger လို့ခေါ်တာပဲနော် section အဲ့လိုခေါ်တဲ့နေရာမှာတကယ်လို့များတိတ်ပြီး blood တွေများနေ younger တော့မနိုင်ဘာလို့ဆိုတဲ့ကျုပ်ကြီးနဲ့ပဲထုတ်တာဒီမှာတတ်ထားတဲ့ကျုပ်ကြီးနဲ့ပဲတခါလဲဆုပ်ထုတ်တာတော့မရဘူးမနိုင်ဘူးနော်ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါတရားဒါ user အဲ့တော့ဒီဒါ ATLS မှာဒီ step 3ခုကတော့နားလည်ရမယ်တဲ့နော်အဲ့မှာဒီ vacuum လုပ်တဲ့အခါမှာ maximum power 150ပဲလုပ်ရမယ်300လေးလုပ်လို့မရဘူးပြီးတော့ open the airway open the mouth လုပ်ပြီးတော့ bleeding တွေပါခုနကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့အချိန်ကြည့်မယ်ပြီးတော့ suction catheter နဲ့ထုတ်မယ်တဲ့နော်အဲ့ဒါ scale station မှာလုပ်ပြမယ်ဟာအဲ့တော့ assess the airway clear the airway ပြီးရင်ကို clear လုပ်ထားပြီးပြီဆိုရင်ကိုက secure လုပ်ရမယ် oropharyngeal tube တင်ပြီးပြီလားမသိဘူး BLS မှာ hello တင်ပြီးသွားပါပြီတင်ပြီးသွားဆိုကျွန်တော်မပြောတော့ဘူးเนาะ BLS အဲ့ဒါဆိုရင်ဟိုဒီ method ကဒီလိုပုံစံမျိုးနဲ့အဲ့ဒါ color airway ကိုဒီလိုမျိုးဒီ incisor teeth ကနေတိုင်းပြီးတော့ဒီ angle of the mouth နဲ့တိုင်းပြီးတော့ထည့်လိုက်ဟုတ်လားဒီထည့်တဲ့အခါမှာဒီလိုပါးစပ်ကိုဒီလို cross finger နဲ့ထုတ်လို့ရတယ် BLS မှာ cover လုပ်ပြီးပါပြီတကယ်လို့ method ကနှစ်ခုရှိတယ်တိုင်းတီနဲ့ဖိလိုက်ဖိတော့ခုနကျုပ်ကိုတန်းထည့်တာကောက်ဖို့ along the tongue ကိုပေါ့နော်ရှာတိုင်းသွားမယ်တို့ဒီမဟုတ်ရင်လည်းသူကဘယ်လိုလုပ်လို့ရဆိုတော့တို့ဒီမဟုတ်ဆိုလည်းပြောင်းပြန်တွင် along the heart ပဲလေးသွား soft ပဲလေးလည်းရောက်တော့အဲ့နေရာမှာပြောင်းပြန်လှည့်ပြီးထည့်လိုက်နော်ဒါပေမဲ့တခုတတိထားမှာတကယ်လို့ patient ကနည်းနည်း conscious ရှိရယ် fight လုပ်နေတယ် struggle လုပ်နေတယ်ဆိုရင်ဒါမသုံးလို့မရဘူးသုံးလို့မရတဲ့ခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာကိုသုံးလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ nasopharyngeal airway ကိုသုံးလို့ရတယ် very comfortable အဲ့တော့တင်ပြီးပြီလားတင်ပြီးပါဆရာတင်ပြီးပါဟုတ်ပြီအဲ့ဒါတော့ very comfortable ခုနကလိုမျိုး struggle လုပ်နေတဲ့ဟာဆိုရင်ဒီဟာကိုဒီလိုပြထားတဲ့အတိုင်း introduce လုပ်လိုက်ရင်ဒါ upper airway က open ဖြစ်သွားနော်အပြီးအဲ့လောက်တိုက်လုပ်ထားလိုက်ရင်ဒါမှမဟုတ်နှာခေါင်းနဲ့ဝင်လာမှာဆိုနော် okay အဲ့ဒါလုပ်ပြီးရင်ဘာနဲ့လုပ်မလဲဆိုတော့ back valve mask ventilation အဲ့ဒါကိုတင်ပြီးပြီလားတင်ပြီးလား hello back valve mask ventilation တင်ပြီးပြီလားမသိဘူးမတင်ရသေးပါဘူးမတင်ရသေးဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဆိုခုနဟိုဟာလေဒီ airway ကို oropharyngeal airway ကိုတတ်ထားပြီဆိုတော့အဲ့ဒါကိုဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့ထုံးစံကတော့ patient ကောင်းအသက်မရှိဘူးဆိုရင်အသက်ကောင်းရှူတယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ high flow mask ခေါ်တာပေါ့နော် high flow mask ဆိုဒီလိုဟာမျိုးဒီမှာတတ်ထားတဲ့ဟာလေး back လေးနဲ့အဲ့ဒီဟာလေးကိုတတ်ပါခုနဗီဒီယိုမှာလည်းပါပါလေအဲ့ဒီ high flow mask ကိုတတ်ထားတယ်ဒါပေမဲ့တခုဟိုဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ high flow mask ကိုတတ်တဲ့နေရာမှာတတ်ထားလိုက်ပြီးတော့15 liter နဲ့ oxygen နဲ့ချိတ်ထားလိုက်ရမယ် patient အသက်ရှူနေတာဟုတ်မရှိဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ back valve ဒီလို back valve နဲ့ကျွန်တော်တို့ ventilate လုပ်ပေးရလိမ့်မယ်နော်ကျွန်တော်တို့ ATLS မှာတော့ ventilator မတင်ဘူးဒီ back valve mask ပဲတင်တယ်တကယ်လို့ resuscitation လုပ်တဲ့အချိန်မှာဆို ventilator တိတ်သုံးဝင်တဲ့အတွက်တိတ်မတင်ကြတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့များသောအားဖြင့်တော့ back valve mask နဲ့ပဲလုပ်လို့ရှိရနော်ဒီလိုမျိုး C position နဲ့ကင်လိုက်မယ်ဒီမှာ finger third fourth finger ဒီလိုတဲ့ jaw first thumb နဲ့ index finger လို့ကင်နော်အဲ့လိုကင်ထားပြီးတော့ connect လုပ်မယ်ပြီးရတယ် pump လုပ်နော်လောက်တဲ့ခါမှာ every 5 second ပေါ့ about 10 to 12 valve per minute ပေါ့အဲ့လို straight နဲ့ပေါ့အရင်ခေတ်တော့ဘာလို့လဲဆိုတော့1001 1002 1003 1004 pump someone is timing လာလိုက်တယ် so pumps then you have to pump then timing again okay so အဲ့လိုလုပ်တဲ့နေရာမှာဒီလိုဟာမျိုးပေါ့နော်ကင်ထားမယ်ကင်နာဒီလိုကင်မျိုးနော်ဒါတနေ့ညံလွန်းတယ်
every 5 seconds ရှိရမယ် adult bag ကိုသုံးရမယ် 1200 ml ရှိတယ်ဒီမှာကန်တန်းချထားတာကခုန oxygen reservoir နော်အဲ့ဒါလုပ်ထားမယ်ပြီးတော့ဒီမှာဒီလိုမျိုးညှစ်မယ်ပြီးရင်ပြန် release လုပ်လိုက်နော်တော့ဒီပြန်တက်လာလိမ့်မယ် okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အဲ့လာပြီးရင်ဒီဟာလေးကိုကြည့်လိုက်အောင် should go over the nose and the more rounded should go over the mouth. This will be attached to a bag valve mask, and the bag valve mask will be attached to the oxygen on the wall. We can do this as a 1-person or a 2-person technique. First, we're going to demonstrate the 1-person technique. You want to place the pointy top over the nose and the other part over the mouth. You want to place your patient in the sniffing position, and you want to make a C and an E. So the C goes around the top, and the E, you're placing your fingers on the patient's mandible and pulling the patient's face up into the mask. Then when you give your breaths, you want to make sure you give enough time for inhalation and exhalation. Again, think about pulling your patient's face into the mask as opposed to pushing the mask into the patient's face. If you have a 2-person technique, it's basically the same thing, except you have one person who's bagging, and then you have another person who's holding the mask onto the face. It's the same C to E technique, and obviously you get a better seal if you have 2 hands holding the mask instead of 1. The downside to this is that it just makes for a more crowded space at the top of the patient's head and bed. So this is the back part mask, no? C and E, yeah? Remember. Okay, by this time, the first assessment of airway, then open the airway, secure the airway. After secure the airway, now time for cervical collar application. Okay, cervical collar application. How you do? Cervical collar application. Cervical collar application, if you even do the cervical collar application, without this, you remember that this is, you can see this one, the red block. This is a cervical motion restrictor. If you cannot, if you can use this one. For example, cervical collar is here, immobilizer here, cervical immobilizer here, 2 together, and then also strap here. That is quite safe. Otherwise, cervical collar application alone is not that safe. Still, a lot of cervical motion is possible. Now, the FIFA, the Football Association, is not using anymore for the football players. When they injure, when they fall down or something like that, they are not using anymore the cervical collar. They make it inline manual stabilization or inline stabilization. That's all. Keep the neck straight. That's all. But if you now still we are using many parts of the world still using together with cervical immobilizer. So how to do it? Just look at the movie. This video is how to apply a cervical collar to an unconscious or conscious patient. When the collars appear, they come flat packed. So in order to assemble them, you have to fit the black stud through the only hole through which it will fit to produce the shape of the front of the collar, and it's also important to try and kink the back for when you insert it onto the patient. This would be an appropriate collar, but you'd size it from the chin to where the trapezius muscle joins the neck, not the angle of the jaw to the neck, as is commonly done. So on this side, it would be chin to the neck. This is then measured on the collar from the black stud that you use to insert it to the bottom of the yellow plastic, not the white foam. So it is an appropriate size with 3 fingers. You then remove any jewelry around the patient's neck because that can produce an artifact on X-ray and generally obstructs the collar. So you'll then insert it under the unconscious patient. And secure. Red flag ကြီးတဲ့ခါလောက်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ခုနကတော့ normal ပေါ့နော်ပုံမှန်ဟိုပေါ့ဒီ ATLS ပေါ့ primary airway assessment ပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီချိန်မှာနည်းနည်းပို့ပြီးတော့အဆင့်မြင့်လာတယ်ဆိုရင်ကိုကဒီ red flag တွေအများကြီးကြည့်ရတယ်အရင်ဒီမှာ
emergency rapid problem identification, rapid intervention for immediate stabilization. Look at the reflex in the Kuare. Airway, acute airway upper airway obstruction. Foreign body go the tongue there, posterior pharyngeal, posterior part of the tongue falling back to her. The general jaw thrust and low life. Now the tracheobronchial disruption. So she a tracheobronchial disruption at general Masunero, but so patient I'm not get the Walla. Now, but the impossible any tracheal bronchial assembly and Niam, Naku Piabo Niama, the hematoma ship you don't send it. Not low down alas, patient surviving. No, even cavalry or bronchoscope by cave with my lower so general. Sunero, general acute airway obstruction, many slow down, so Tovary. Any man, never watch the other, Kunalo Buano, facial burn, but banded in Bibla, facial burn, inhalation injuries, that is when that intubate so low mehari. Maxillofacial traumas and the lower man. Now, giant is so little like one lumiano, not a little more mubo. Not laryngeal trauma, alas, let Mumube. The patient is happy in host general, no, in my surgical FIC, the larynx near machine Baruse. Ah, Rabo, saying that intubate not cut over. Cut out, intubate was so look how and came up my young again. Look how you okay. Mania burn injury, inhalation injuries are valuable. The Lunama inhalation injury, shiny barriers are below. Anh mới tin là ấy là chàoပြန်tay này. Kẹp cho vô. Alo nè. Không mua này vào lòng này học cho. Sinking of needs a hair or not needs a hair, no? Là số TV. Là chuyện đó. Anh mà lòng thì suy thì thêm mà lên lòng bị rồi. Thì mà mình bảo nó ENT rồi toàn luôn là vừa net đi vào lâu đó sẽ. Laryngeal inlet of very young chin nào. Anh chỉ nói cái lúc nên lấy dòng là bị rồi rồi là bây nhiêu ở bà strider về dòng đi đến nên số là bị rồi đi laryngeal inlet và mucosa số lên trên đi rồi mà mình bây giờ bên nhà thua mà đi đó nó đi laryngoscope để chỉ là cái mà dòng này mà mình tuyệt số gì lâu à cho nên singing of needs a hair là importantဖြစ်တယ်နော်ဒီ facial burn တွေဆိုအဲ့လိုပဲဒီ uvular တွေပါSolenဖြစ်နေရတယ်ဆိုဒါဆိုသိကြပြီ Anaphylaxis အဲ့တိုင်းပဲ Anaphylaxis မှာလေ uvular solen ဖြစ်ပြီဆိုရင်uvular အောက်နာနည်းနည်းဒီ epiglottis လောက်မှာ epiglottis လောက်မှာ solen ဖြစ်နေပြီဆိုတာဒုက္ခဖြစ်ပြီတိတ်မယောင်တယ်ပါဆိုတော့စီစီadrenaline ထိုးရမယ် intubate လုပ်ရမယ်နော် Okay ဒီပြဿနာဘယ်လိုရှာမလဲဆိုတော့ look listen and feel ပေါ့နော် look listen ပေါ့ and feel technique ကိုသုံးမယ်ဆို look ဆို inspection ပါပဲ patient က sinus ဖြစ်နေသလား agitation ဖြစ်နေ agitation နဲ့ hypoxia ပေါ့နော်ဒီက respiratory muscle တွေအရင် accessory respiratory muscle တွေပေါ့ sternocleidomastoid တို့ subcostal တို့ဒီရနော်ဒီ subdiaphragmatic ဒါတွေလုပ်နေအများကြီးသုံးနေပြီဆိုရင်ဒါ patient ဒီ lunar ပေါ့နော်ပေါ့ airway မကောင်းတော့ဘူးပေါ့ဖြစ်နေနော် airway မကောင်းတာဖြစ်နေတယ်နောက်တစ်ခုက pulse oximeter oxygen မလုံလောက်ဘူးဆိုရင် airway မကောင်းတာဖြစ်နေတယ် listen လုပ်တဲ့အခါမှာစကားပြောရင် hoarseness of voice noisy breathing တို့နော် snoring တွေ့ပါလိမ့်မယ် head injury patient တွေ GCS မကောင်းတာဒီ consciousness တိတ်မကောင်းတော့ဒါတွေ snoring တွေရ upper airway obstruction gargling ဆိုတာ secretion နဲ့ blood တွေရှိနေလို့strider ကြားပြီဆိုတော့ laryngeal level ပေါ့ wheezing ဆိုရင်တော့ဒါ lung level ပေါ့ bronchi level ဒါတွေ airway obstruction ဖြစ်ဆိုတော့ဒီဒါတွေက red flags တွေပါအဲ့တော့ laryngeal mask ဆိုလဲသုံးလို့ရတယ် အင်မတန်လွယ်ပါလေအဲ့လာကိုဒီလိုထိုးထည့်လိုက်တာပါနော်အဲ့ထိုးထည့်လိုက်ရင်ဒီကောင်ကဘာဖြစ်လဲဆိုရင်ဒီမှာလာပိတ်တယ် tip လေးက esophagus ကိုပိတ်ပြီးတော့ tip လေးက esophagus ကိုပိတ်ထား esophagus ကိုပိတ်ထားတွေ့ esophagus ကိုပိတ်ထားပြီးတော့ဒီဘက်ကပုတ်ထည့်လေးတွေကဒီ trachea တွေပဲဝင်အဲ့ဒီကနေပဲတခါ endotrachea ကြည့်လို့ထည့်လို့ရတယ်အလုံးလွယ်ပါလေဒါပေမဲ့နည်းနည်းတော့ practice ထားဖို့လိုတယ်ဒါမှမဟုတ်မသိဘူးနောက်တစ်ခုကတော့ဘာလဲဆိုရင်ဒါနောက်ကျရင်စိတ်ဝင်စားရင်ဒီမှာဗီဒီယိုကြည့်လိုက်ပါအဲ့တော့ဒီ airway နောက်တစ်ခါ intubate လုပ်ရမယ်ဆိုတော့ခုနလိုမျိုးဘာပေါ့နော် oropharyngeal airway ထည့်ထားလို့လည်းမရအောင် patient က GCS ကလည်းမကောင်းဆိုတာ GCS တော့သိမလားတော့မသိဘူး Glasgow coma scale
15မရှိတယ်အဲ့လောက် set လုပ်လိုက်လို့အခုတော့မလုပ်သေးဘူးเนาะသူက D level disability level မှာလောက်တာအဲ့ဒီမှာ disability အဲ့ဒီမှာ level 8နဲ့ below ဆိုရင်ဒါ intubate လုပ်ရတယ်အဲ့လားဆိုရင်တော့နည်းနည်းပါးတော့ကြည့်ပေါ့ဒီ lemon တို့ Mallampati's classification အဲ့လားကြီးကြည့်ပြီးတော့ဒါ airway obstruction ဒါ difficult airway များဖြစ်မလားဆိုတော့ကိုတွက်ထားလို့ရတယ်ပေါ့เนาะအဲ့ intubate လုပ်လို့ရတယ် intubate လုပ်တဲ့ခါမှာဒီဟာလေးကိုကြည့်လိုက်ပေါ့เนาะဒါလေးပဲကြည့်လိုက်ပါ intubate လုပ်တဲ့ခါမှာအမှန်တော့ size number 8ကယောက်ျားလေးကိုတုံးတယ်7ကအမျိုးသမီးတွေမှာတုံးတယ်ကိုသိမကျွမ်းကျင်7ယောက်ျားတွေပဲလဲ 7.5 နဲ့တုံးလို့ရပါတယ်ဒါ laryngoscope ကိုမလိုက်လို့တုံး laryngoscope ကိုမလိုက်ပြီးတော့ laryngeal inlet identify လို့အဲ့လာပြီးတော့မှကျုပ်ကိုထည့်လိုက်တာပါပဲเนาะဒီမှာကြည့်လိုက်ရင်တော့ရှင်းပါတယ် In the trachea with the cuff inflated. That's the definition of a secure airway. As you prepare, you want to make sure all your equipment is ready to go. The laryngoscope is powered, bulb is working. Endotracheal tube with a stylet in place. The tip of the stylet, of course, recessed from the end of the tube. Inflate your cuff to make sure that it's working. Suction is available as well. Normally, your resuscitation team would be bagging the patient. When you're prepared, the guideline is for the provider to take a deep breath and hold it just as your patient will be holding the breath as you prepare to do your intubation. With the head slightly tilted, making sure that suction is applied so all the secretions are out of the way, the laryngoscope blade is introduced, the tongue is swept to the right, and the elevation on the laryngoscope blade goes up and away from the patient, not cranking on the teeth. Visualizing the chords, I place the tube and watch the cuff go inside the chords. Stylet comes out, cuff is inflated, and patient is ventilated. Watch for rise and fall of the chest, and then auscultate to hear breath sounds on each side with no borborygmi. An additional device is the Untitled CO2 monitor. Once the patient has been intubated successfully, this device allows you to double check and make sure that you're in the trachea. By placing this device between the endotracheal tube and your bag, you're able to watch for a color change that occurs that witnesses the CO2 level rising with your resuscitation. Normally the color is purple when it comes out of the bag, showing low CO2 concentrations, and you expect to see this change from purple to tan to yellow, letting you know that you have successful intubation. Okay, အဲ့ဒါမှာအရေးကြီးတာကတော့ဒီ scale station ကြမှာပဲဘယ်လို intubate လုပ်ဆိုရင်တင်ပေးမှာပေါ့နော်အဲ့တော့အခုလုပ်လို့မျိုးပဲပေါ့ခုနဗီဒီယိုအတိုင်းပါပဲကျွန်တော်ဟာလာနဲ့လို့ intubate လုပ်လိုက်တယ်အဲ့လိုလုပ်တဲ့ဟာကဒါထုံးစံတော့ scale station မှာတင်ထားလိုက်ပြီးတော့အဲ့ဒါလည်းဆရာဝန်ဖြစ်မှာပဲလုပ်ရတာသူတို့ advanced trauma life support ကဲရနော်စင်ကာပူမှာပဲရှိရနီးနီးနားစင်2005လောက်ပြရအဲ့ဒီကောင်အဲ့မှာသူတင်ပေးကြတာပေါ့နော်လို့တင်ပေးတဲ့ခါမှာဒီအဲ့လိုထိုးတဲ့ခါနောက်ဆုံးဘာလို့လဲဆိုတော့ clinical scale station တွေရှိမယ်ဆိုရင်တော့ scale lab တွေရှိမယ်ဆိုတော့ဒီခုနက mannequin ကြီးမှာတော်ပြီးတော့ laryngoscope နဲ့အဲ့ intubate လုပ်လိုက်လေခဏလေးတက်တာနော်အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့တက္ကသိုလ်မှာတော့အဲ့လာ final year student တွေအဲ့လုပ်ပြရတယ်ဟောမှာဒီ final exam မှာတော့နော်အဲ့ဒါလေအဲ့မခက်ပါဘူး5 ခါလောက်လုပ်လိုက်ရင်တက်သွားတာနော်အဲ့တက်သွားတာအဲ့မှာအရေးကြီးတာတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကိုကျုပ်ကဟို laryngoscope ကိုထည့်လိုက်တဲ့နေရာမှာတန်းကိုဘယ်ဘက်ကိုဖယ်လိုက်ရတွန်းပြီးတော့ဖယ်လိုက်ပြီးတော့ဒီ tip ကိုက base of the tongue ပေါ့နော် base of the tongue နဲ့ဒီ epiglottis ဂျားနေရာလေးတွေကိုထိုးဝင်နိုင်လောက်ထိထည့်ရတယ်ပြီးတော့မှမလိုက်တဲ့ခါမှာ forward and upward လို့မချလိုက်တော့ဒီ box ကိုပွင့်သွားတာကြည့်လိုက်ရင်တခါဟိုပါပေါ့အမိုက်ပုံချီတော့နဲ့နေရတဲ့ဟာလိုမျိုးပဲသူလမ်းပြီးတော့ပွင့်သွားတာပွင့်လိုက်ဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့အဲ့ဒီပါဟိုvocal cord လေးတွေ့ရလာတယ်အဲ့တွေ့နေရပြီဆိုတော့မှအဲ့လားလေးကိုမြင်ရတဲ့အဲ့ vocal cord လေးအတိုင်းထိုးထည့်လိုက်မှာထိုးထည့်လိုက်ပြီးတော့ကဘာရေးကြည့်လဲဆိုတော့ဒီကျုပ်က in လားမ in လားဆိုအဲ့လောက်ဆာမွတ်မှာအရင်မေးပါတယ်အရင်လည်းအရေးကြီးတယ်ဒီကျုပ်က in နေပြီဆိုရင်ဒါလေးဝင်ထွက်ရှိတဲ့အတွက် fogging ရှိတယ်နောက်တစ်ခုကကိုက back လုပ်လိုက်ရင် chest ဘောက equally move လုပ်တယ်တကယ်လို့တစ်ဖက်ထဲကိုစိုးဝင်နေမှာစင်တစ်ဖက်ကပဲ move လုပ်တယ်တစ်ဖက်က move လုပ်နှစ်ဖက်လို့ equally move လုပ်
stethoscope နားထောင်ရင် breath sound ဆိုတာ equal ဖြစ်ရမယ်တစ်ဖက်လုံးမှာဒါမှမဟုတ်တစ်ဖက်တည်းဆိုရင်ဒါတစ်ဖက်တည်းဝင်နေတယ်နောက်တစ်ခုကဟိုလေးကိုထည့်ရမယ် epigastrium မှာနားထောင်ကြည့်ရမယ်တကယ်လို့ esophagus ကိုဝင်နေအဲ့ဒါအဲ့မှာ gargling sound တွေကဒီ epigastrium မှာကြားနောက်တစ်ခုအကောင်းဆုံးကတော့ဘာလဲဆိုတော့ဒီ CO2 carbon CO2 monitor ပေါ့နော်အဲ့ဒါနဲ့တိုင်းကြည့်ရမယ်တကယ်လို့ patient ကို ventilation and perfusion နှစ်ခုလုံးရှိတယ်ဆိုတော့မှ CO2 ကထွက်လာတာအဲ့လောက်တိုင်းကြည့်တော့အတိအကျဆုံးပါနော်နောက်တေချာတစ်ခုကတော့ laryngoscope direct laryngoscope ပြန်လုပ်ပေါ့မကြည့်လိုက်ပြီးတော့ကျုပ်ကတခါလေ vocal cord တစ်ခုလည်းကြားထဲကနေဝင်သွားပြီဆိုတော့လည်းတေချာတာပေါ့အဲ့လားအရေးကြီးဆုံးပါတကယ်လို့ကိုက endotracheal injury ကျုပ်မလုပ်နိုင်ဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်ရမလဲဆိုရင် surgical cricothyrotomy ခေါ်တယ်အဲ့လိုလုပ်ရမယ်အဲ့လိုလုပ်တဲ့အခါမှာဘယ်ရောက်သွားလဲ needle thyrotomy ဖြစ်ရမှာ surgical cricothyrotomy needle လည်းဖြစ်တယ် needle cricothyrotomy ဒါမှမဟုတ်လည်း surgical cricothyrotomy cricothyroid membrane ဆိုတာဒီ thyroid cartilage အောက်ဘက်မှာ cricoid cartilage ရှိတယ်အဲ့ cricoid cartilage နှစ်ခုကြားဟာ cricothyroid membrane ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဘာလို့ရမလဲဆိုတော့တကယ်လို့ intubate လုပ်လို့မရဘူးဆိုရင်ဘာမှပူနေနဲ့သူကအဲ့ဒီ midline ကိုပဲသွား midline ကိုဘာလို့သွားလဲဆိုတော့ midline မှာဘာ blood vessel မှမရှိဘူးအဲ့တော့အဲ့အလဲတဲ့မှာcricothyroid cartilage ကိုနှိမ့်လိုက်ပြီးရင် cricoid cartilage ကိုနှိမ့်လိုက်နှစ်ခုကြားထဲမှာ dimple လေးဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါ cricothyroid membrane midline မှာကြီးနိုင်သမျှကြီးတဲ့ needle ကိုထည့်လိုက်punch လုပ်လိုက်အဲ့က sugar နဲ့ထွက်လာမှာအဲ့ sugar နဲ့ထွက်လာမယ်တို့ဒီမဟုတ်ရင်တော့ဘာလုပ်ရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်ရလဲဆိုရင်ဒီ incision ပေါ့sharp incision ပေါ့ sharp incision နဲ့ skin ကို vertically အဲ့ဒီ cricothyroid membrane ပေါ်မှာဖောက်လိုက်ပြီးရင် forceps နဲ့ချက်လိုက်ပြီးတော့ဘာလုပ်လဲဆိုရင်တခါ membrane ကိုမြင်ရပြီဆိုရင်တခါထပ်ပြီးတော့ perforate လုပ်လိုက်တယ်ပြီးရင်ဒီ surgical blade ကို surgical hand blade ပေါ့နော်အဲ့ကိုထုတ်လိုက်ပြီးတော့ handle ကိုပြောင်းပြန်လှည့်လိုက်ပြီးတော့ handle နဲ့နော်ဒီဓာတ်ကိုကင်ထားတဲ့ handle နဲ့ vertically ပေါက်ထဲကိုထိုးထည့်လိုက်ပြီးရင်360 degree လှည့်လိုက်ချက်လိုက်တာပေါ့ပြီးရင် tracheostomy tube size 6 clay tracheostomy tube အဲ့ဒါလေးထည့်လိုက်ပြီးခုနက embu bag ကပ်ပြီးတော့အဲ့ဒါလုပ်လို့ရပြီ embu bag ကပ်ပြီးတော့ oxygen မှုတ်လို့ရတယ်နော်ပြီးရင်တော့ဘာလုပ်မလဲ formal tracheostomy or endotracheal tube ပြန်ထည့်ရမယ်အဲ့ဒါဆရာတွေလာတဲ့အခါပေါ့နော်ဆရာကြီးတွေပါကျွန်တော်တို့ဆိုရင် ENT က specialist မနိုင်ဘူးဆိုရင်လည်း anesthetic တွေလာပြီးတော့လုပ်ပေးတာပေါ့နော်โอเคဒီမှာ movie လေးနှစ်ခုရှိတယ်အဲ့လားကိုနောက်မှကိုကြည့်ကြပါတော့ကျွန်တော်ရေးထားပြတာအဲ့ဒီကောင်ကကျွန်တော်တို့အခုကတော့အရေးကြီးဆုံးကတော့အဲ့လားမဟုတ်ပါဘူးဒီဟာတွေကအေးတော့ airway assessment လုပ်မယ်clear the airway လုပ်မယ် manual inline stabilization လုပ်မယ် clear airway လုပ်မယ် clear airway လုပ်ပြီးရင် secure the airway လုပ်မယ် secure airway လုပ်လို့မရဘူးဆိုရင်ဘာလုပ်မလဲ intubate လုပ်မယ် intubate လုပ်လို့မရဘူးဆိုရင်ဘာလုပ်မလဲ cricothyrotomy လုပ်မယ်ဒါပါပဲ step နော်ခင်ဗျားတို့ဟိုဟာပေါ့ final year MBBS student level ကတော့ဒီခုန assessment တွေပါဝင်ဟိုအထိပေါ့နောက်ပြီးတော့ cervical collar application ပေါ့နော်အဲ့ဒီချိန်ထိအဲ့ဒီဟလာရမှာ oski ပေါ့နော်ဟလာရမှာဆရာဝန်ဟောက်ဆာတင်လုပ်လို့ရမှာ house officer ဟုတ်ပြီ breathing assessment နော် breathing assessment ကြည့်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့က big 4 plus 1မယ်ဟလာပဲကြည့်တာ primary trauma severe life threatening က big 4ပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော် plus 1ထည့်ထားတယ် plus 1က flare chest okay ဒီ big 4မှာ open pneumothorax tension pneumothorax massive pneumothorax cardiac tamponade okay open pneumothorax ကဘာမှမဟုတ်ကဲလို့ကိုက inspection look listen and feel inspection မှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာတွေ့ရမလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာတွေ့ရမလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာတွေ့ရမလဲဆိုရင်ဒီ open chest wound ရှိတာ chest wound တွေ့ရကျွန်တော်တို့ကြည့်ပါဘောတော့ burn နဲ့ကြည့်မယ် abrasion wound တွေကြည့်မယ်ဟုတ်တယ်မလား contusion တွေကြည့်မယ် lacerated wound တွေကြည့်နေမယ်အဲ့ကြည့်တယ်မှာအဲ့ wound က with respiration နဲ့ hissing sound ရှိတာ air in and out ဖြစ်အဲ့ဆိုသိပြီ open pneumothorax ဒါ inspection အလုံးနဲ့ရတာပဲမှာ clinical နဲ့နော်အထူးသဖြင့် history ကလည်း gunshot wound တေးကြတာပေါ့နော်ဟိုကနေပြစ်လိုက်တာ gunshot wound ကတနက်နဲ့ပြစ်လိုက်တာနော်တေးကြပြီအဲ့ဆို open pneumothorax ပဲဘာလို့မလဲ three sided dressing လုပ်တယ်အဲ့အနာရဲ့တဲ့နည်းနည်းပူကြီးရဲ့ size ပေါ့
dressing ကိုရွေးလိုက် dressing properly dressing machine တော့ရှိရတွေးရတယ်နဲ့ထွက်နေမှာအဲ့ဒီအချိန်မှာအဲ့ဒါတွေကို dressing နဲ့ပုံလိုက် dressing ပုံလိုက်ပြီးတော့ three sided dressing ဆိုတာနားလေးပဲရှိရမလားသုံးဘက်ကို plaster အုပ်ထားလိုက်တစ်ဖက်ကိုလွှတ်ထားလိုက်အဲ့ဒါဆိုရင်သူကအဲ့ဒါဆိုရင်သူက inspiration မှာ negative pressure ကြောင့်အဲ့ဒီလွတ်နေတဲ့အနာသားလေးကပိတ်သွားမယ်လူနာအသက်ရှူလိုက်တဲ့အချိန် positive pressure နဲ့ထုတ်လိုက်တဲ့အချိန်ကျရင်အဲ့ valve တွေကပွင့်သွားပြီးလေကထွက်သွားတယ်အဲ့တော့ one way valve ဖြစ်သွားပြီးတော့ဘာကိုကာကွယ်လဲဆိုရင် tension pneumothorax လို့ခေါ်တဲ့လေတွေတစ်ချိန်လုံးလေတွေအများကြီး pleural cavity ထဲမှာရှိနေတာကိုကာကွယ်တယ်အဲ့တော့ဘာလို့ရမလဲ open pneumothorax three sided dressing တော့three sided dressing လို့ပြီးရင်တော့ဘာလို့ရမလဲသူကအဲ့ဒီမှာဆက်ပြီးတော့ check လုပ်အောင်ဘာလဲရှိတော့ pneumothorax ဘယ်လောက်ကြီးတယ်လဲ tension ဖြစ်နေပြီလား tension ဆိုတာ pneumothorax ကကြီးလွန်းလို့mediastinum ကတစ်ဖက်ကိုရွေ့သွားပြီးတော့ cardiac output တွေကျသွားပြီးတော့ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုရင် shock ရတယ်ဘာ shock လဲအဲ့လားဘာ shock လဲခုန shock တင်ပြီးပြီလေဘာ shock လဲ hypovolemic shock လားဘာ shock လဲအဲ့ဒီ shock ကို tension pneumothorax မှာလေတွေကဟမ် come on လေတွေကအများကြီး pneumothorax လည်းမှာ pleural cavity မှာရှိပြီးတော့တခါလဲ lung ကိုပြီးတော့ lung က collapse ဖြစ်သွားပြီးတော့ venous return တွေပါမရဘူးတော့obstructive shock very good မင်း lecturer ငါပြောလိုက်ရင်တပည့်တွေကတော်တယ်လို့နော်အဲ့ဒါ obstructive shock ရသွားတယ်အဲ့ဒါ tension pneumothorax နော်အဲ့ဒါကိုကာကွယ်တယ်နောက်တစ်ခုကကြည့်ရတဲ့အချိန်မှာ respiratory movement ကိုကြည့်ရမယ် respiratory movement ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာ तू က paradoxical movement ဖြစ်နေတာဆိုတော့ inspiration မှာဒီ flare chest ဆိုတာဒီ two ribs ပေါ့နော် two ribs က more than 2 point မှာ तू က fracture ရသွားတဲ့အခါမှာအဲ့ segment လေးကလွတ်နေ floating ဖြစ်နေအဲ့ဒါ flare chest ခေါ်တယ်အဲ့တော့ negative pressure inspiration လို့ negative pressure မလား inspiration က negative pressure inspiration ဖြစ်တဲ့အခါမှာ chest wall outward movement ဟုတ်တယ်မလားအဲ့လိုကျေလာတဲ့ခါကျတော့ negative pressure ဖြစ်သွားဖြစ်တဲ့ခါကျတော့ flare chest ဆိုတာ flare ဖြစ်နေတော့ तू က chest wall ကတော့တခြား chest wall အကောင့် chest wall ကတော့ပေါ်မြင့်သွားပါတယ် तू ကအောက်ကျသွားဒီက expiration လုပ်တဲ့ခါကျတော့ဒီ chest wall အောက်ကိုကျလာတယ် positive pressure ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ flare chest တွေက segment ကဘာဖြစ်သွားလဲအပေါ်တက်သွားတယ် paradoxical movement မတူတော့နော် paradoxical ဖြစ်အဲ့လောက်မြင်လိုက်ရင်လည်း flare chest ဆိုတာဘာဖြစ်တယ်လဲပြဿနာဘာဖြစ်တယ်လဲဆိုတော့အဲ့ flare chest က trauma ကြောင့်ဖြစ်တာ blood trauma အဲ့ဒီအောက်မှာ pulmonary contusion ရှိတယ် flare chest ကဖြစ်နေတဲ့အတွက် mechanically သူက ventilation မကောင်းဘူးအဲ့ဒီအချိန်မှာလည်းအောက်မှာလည်း pulmonary condition ကြောင့် perfusion မကောင်းဘူးအဲ့ဒီပြဿနာပါတော့ oxygenation မကောင်းဘူး very disturbing and very painful oxygen saturation လုံးဝမကောင်းအဲ့ဒါဘာလို့ရမလဲ oxygen ပေးပေါ့ oxygen ပေး high flow mask နဲ့ oxygen ပေး15 liter မရရင်ဘာလို့ intubate လုပ်ရမှာနောက်ပြီးတော့နာနေတဲ့ patient အကြီးကျယ်နာလေးလို့ကောင်းကောင်းအသက်မရှိနိုင်ဘူးအဲ့တော့နာတက်တာအောင် analgesic တွေပေးမယ် opiate ဖြစ်နိုင် opiate ပေးမယ်တကယ်လို့ opiate တွေမပေးနိုင်ဘူးဆိုရင်ဒါ NSAID တွေပေးရမှာပေါ့နော်တကယ်လို့အဲ့လားဆိုရင်ထိအောင်မှာမဟုတ်အဲ့တိတ်နာဘာလို့လဲ intercostal nerve block လုပ်ပေးရဒါမှမဟုတ် spinal nerve block လုပ်ပေးရနော် okay ဒါပေမဲ့ဒါ primary trauma survey ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကိုက oxygen လောက်ပဲပေးနိုင်မယ်တကယ်လို့ opiate ပေးလို့ရရင် give morphine လို့ပဲ order ပေးလို့ရမယ်နော်ခုနပြောတဲ့ nerve block တွေ intercostal nerve block တွေပါလေ secondary survey ပါလုပ်လို့ရတယ် primary survey မှာ life threatening ဖြစ်တဲ့အတွက်လုပ်လို့မရဘူးမလုပ်ဘူး okay နောက်တစ်ခုက tension pneumothorax ကြည့်တဲ့အခါမှာသူကဘာဖြစ်တယ်လဲဆိုတော့ chest wall movement က reduce ဖြစ်နေပြီဆိုရင် tension pneumothorax ဖြစ်နိုင်တယ် hemothorax ဖြစ်နိုင်တယ်အမှားတော့ hemothorax ကတော့ chest wall movement ကတိတ် reduce မဖြစ်ဘူးဒါပေမဲ့ reduce ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါအများကြီး reduce ဖြစ်တဲ့ tension pneumothorax အဲ့ဆိုတေးကြပြီအဲ့ဆိုတော့ဟာပြဿနာတစ်ခုရှိပြီဟုတ်လားပြဿနာကတော့ဒီမှာ tension လည်းဖြစ်နိုင်တယ် chest wall movement ကတိတ်မကောင်းဘူးဆိုရင် tension လည်းဖြစ်နိုင်တယ် massive tension ကတော့ပိုဖြစ်နိုင်တာပေါ့နော်အဲ့ဆိုတိပြီဘာဖြစ်လို့တိပြီလဲဆိုတော့ primary trauma survey မှာကျွန်တော်တို့ကများသောအားဖြင့်တော့ pressure vital signs ဆို A&E မှာတော့လုပ်ထားပါတယ်အဲ့တော့ဒါ patient hypotension ဖြစ်နေမှာပေါ့နော်အဲ့လို tachycardia တွေဖြစ်နေ oxygen saturation လည်းမကောင်းဘူးအဲ့ချိန်မှာကြည့်လိုက်တော့ chest wall movement ကလည်းမကောင်းဘူးဆိုရင်ဒါတိပြီဒါ tension pneumothorax massive pneumothorax နောက်တစ်ခါ neck ကိုကြည့်လိုက် neck vein က distended ဖြစ်ပြီဆိုရင် cardiac tamponade ဒါ fluid accumulation or blood accumulation in the pericardial space နောက်တစ်ခုက tension pneumothorax ဖြစ်နိုင်တယ်နော် okay look တစ်ခုတည်းနဲ့ပဲ big 4နဲ့ +1 ကို suspect ဖြစ်လို့ရပြီ feel လုပ်တဲ့အခါမှာ trachea ကို test လုပ်ကြည့်မယ် trachea shift လုပ်နေပြီဆိုရင်ဒါ tension pneumothorax ဖြစ်နိုင်တယ်massive hemothorax ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ trachea mid ဖြစ်နေ massive hemothorax ဖြစ်နိုင်သေးတယ်
cardiac tamponade ဖြစ်နိုင်တယ်နော်အဲ့တော့ကိုကဘာလုပ်လဲဆိုရင် fee မှာတခါ percussion ဆိုတာရှိသေးတယ်တကယ်လို့ percuss လုပ်လိုက်ရင် hypertension နဲ့ massive pneumothorax မှာတော့ဒါဖြစ်မယ်နော်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာကြည့်တဲ့အခါမှာ hypotension နဲ့ associate ဖြစ်မဲ့ဟာ cardiac tamponade ရှိတယ် massive pneumothorax နော် okay circulation နဲ့ပတ်သက်တာ tension pneumothorax circulation မပတ်သက်ဘူးဒါပေမဲ့သူက hypotension ရှိမယ် okay listen လုပ်တဲ့အခါမှာ tension pneumothorax နဲ့ massive pneumothorax မှာ reduce pressure နှစ်ခုကတော့ခွဲလို့မရဘူးနောက်တော့ဒါပေမဲ့ heart sound ကိုနားထောင်လိုက်မယ်ဆိုရင် cardiac tamponade မှာ heart sound က muffle ဖြစ်နေတယ်ဒါပေမဲ့ဒါတိတ်အသုံးမဝင်လာဘူးဘာလို့ဆိုတော့ A&E ကစူညံနေတာပဲဆိုတော့အကုန်လုံးက muffle ဖြစ်နေတာတိတ်တော့မလွယ်ဘူးနော်အဲ့တော့ကြည့်ကြသေးတာပေါ့တစ်ခုချင်းတစ်ခု tension pneumothorax ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်သူကtension pneumothorax နော်ဟလာတယ် tension pneumothorax ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီကောင်ကသူ့ရဲ့ pathophysiology က one valve ဖြစ်တဲ့ခုနကကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့ air က pleural space ကိုဝင်နေဒါပေမဲ့သူက air ကပြန်ထွက်လို့မရဘူးမထွက်လို့မရတဲ့အတွက်ဘာဖြစ်လဲတကယ်ပြဿနာက collapse ဖြစ်သွားတာလားနော် collapse ဖြစ်သွားတဲ့အတွက် mediastinum ကလည်း displace ဖြစ်သွားတယ်အဲ့လိုဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာ oxygen ventilation perfusion မကောင်းဘူးvenous return မကောင်းဘူး cardiac output မကောင်းဘူးဘာဖြစ်လဲ obstructive shock ဖြစ်တယ်ဘာလို့ရမလဲ one leader ထည့်ရမယ် okay ပြန်ပါမယ်ဒီတက်ထည့်ရမယ်နော်ဒီတက်ထည့်တော့ဗီဒီယိုလည်းကြည့်ဖို့အချိန်များတော့နောက်ပြီးတော့မှကြည့်တော့ဘာလို့ဆိုတော့ immediate management က needed decompression တကယ်တော့ဆိုသိမယ်ဆိုရင် signs of pneumothorax ပါပဲနော် signs of pneumothorax plus hypotension and oxygen low oxygen saturation အဲ့လားပါပဲအဲ့လားဆိုရင် hypotension shock obstructive shock လည်းဖြစ်နေတယ်pneumothorax sign တွေလည်းရှိတယ်ဆိုရင်ဒါ mediastinum ကလည်း shift ဖြစ်နေတယ်ဆိုရင်ဒါသိကြပါပြီ tension pneumothorax x-ray စောင့်ကြရမလို့ပါဘူးနော်အဲ့ဒါ tension pneumothorax လို့ရတာဘာလို့ရမလဲ needed decompression လို့ရဘယ်မှာလုပ်မလဲကလေးမှာဆိုရင် second intercostal space mid clavicular line မှာလုပ်လူကြီးတွေမှာဆိုဘယ်မှာလုပ်မလဲ fifth either fourth or fifth intercostal space mid anterior to the mid axillary line ဘာလို့ဆိုအဲ့နေရာပါလို့တခြားကြောင့်မဟုတ်တကယ်လို့မသေးကြဘူးဆိုရင် second intercostal space မှာပဲလုပ်လို့ရတယ်needle big needle လို့လိုက်90 degree ထည့်လိုက်ထိုးထည့်လိုက် lady gush of air ထွက်လာမှာဒါပဲနော်ပြီးရင်ဘာလုပ်မလဲ formal chest tube insertion လုပ်ရနော် needle လောက်နဲ့ needle ကသူကကာကွယ်ပေးတော့လေ emergency လုပ်တာပဲရှိတယ် chest ဟိုလောက်အောင်သူ့လောက်မှာ chest tube insertion လုပ်နော် open pneumothorax ခုနကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲဟို hissing sound ပေါ့နော်ဒီ inspection မှာရှိလိုက်တဲ့ဟိုက hissing sound ပေါ့ air in and out ဖြစ်နေတာရယ် history က gunshot ဘူးလို့ဟာမျိုးရယ် step ဘူးလို့ဟာမျိုးရယ်ဒါဆိုရင်ဒီလိုမျိုး three sided dressing ကိုလုပ်ပြရမယ်ဆိုတော့ inspect ဒါ valve နဲ့ပိတ်ထားမယ် tension pneumothorax မဖြစ်တော့ဘူးဘာလို့ရမလဲ chest tube ထည့်ရမယ်ပြီးရင်ဒီအပေါက်ကိုပိတ်ရမယ်ကဲလို့ gunshot ဘူးဆိုရင်ဒီ private လုပ်ရမယ်ပြန်ပိတ်ရနော် massive pneumothorax ကတော့အမှန်တော့အကုန်လုံးကဒီ blood ရအများကြီး accumulate ဖြစ်တော့ပြီးတော့more than 1500 ml of blood accumulate ဖြစ်ပြီးဆိုရင်ဒါ massive pneumothorax ပဲဒါပေမဲ့ clinically ကဘာလို့ suspect လုပ်လို့ရမလဲဆိုရင်pleural efficient signs တိုင်းပဲနော်ဒါ dullness ရှိမယ်trachea shift ဖြစ်နေမယ် something like that အဲ့လိုဖြစ်လာတဲ့အခါမှာတကယ်လို့ massive pneumothorax ကဘာ patient hypotension ရှိတယ်အဲ့ဒါဆိုတေးကြပြီး massive pneumothorax chest tube ထည့်ရမယ်တကယ်လို့ကိုကစောင့်နိုင်သေးတယ်ဆိုရင်တော့ x-ray ရိုက်လိုက်ရင် lung တစ်ခုလုံးက white ဖြစ်နေတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ blood accumulate လုပ်အဲ့ဆိုရင်ဘာလို့ရမလဲဆိုရင်ဟို chest tube ထည့်ရဘာလို့ chest tube ထည့်ရလဲဆိုတော့ chest tube ထည့်လိုက်ခြင်းအပြင် blood ကို drain လုပ်လိုက်တဲ့အတွက်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ collapse ဖြစ်တဲ့ lung တွေပြန်ပြီးဒီဟိုပေါ့နော်ဒီဘယ်လိုပြောမလဲဒီ pressure effect ကိုညော့သွားတယ် pressure effect ကညော့သွားတဲ့အတွက်cardiac function ကကောင်းလာပြီးတော့ shock ကို relieve ဖြစ်တယ်နောက်တစ်ချိန်တည်းမှာပဲပြန်ပြီးတော့အများကြီး1500ဆိုတော့အများကြီးဆိုတော့ဘာလို့ရမလဲဆိုတော့ blood transfusion ပြန်လုပ်ပေးရမယ် fluid infusion လုပ်ပေးရမယ်တကယ်လို့သိပ်များနေဆို auto transfusion လုပ်ရမယ်တကယ်လို့ more than 1500ဆိုရင်ဘာလုပ်ရမလဲဆိုရင် more than 1500ဆိုရင်ဘာလုပ်ရမလဲဆိုရင် there's an indication for surgical thoracotomy နော် chest tube နဲ့ထည့်လို့မရတော့ chest tube ထပ် drain လုပ်နေတစ်ချိန်လုံးရှိသမျှ blood တွေကုန်ထွက်သွားအောင်နော်အဲ့ဒါ thoracotomy လုပ်ရဘာလို့ဆိုရင်အထက်မှာ vessel တွေထိသွားလို့
နော်နောက်တစ်ခုကခုနကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော် chest tube ထည့်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ပြဿနာရှိရင်ဒီဘာလဲဟို tension pneumothorax မှာကျွန်တော် needle ထည့်လို့needle decompression မလုပ်ချင်ရင် chest tube formal chest tube insertion လုပ်လို့ရတယ် formal chest tube insertion လုပ်တဲ့အချိန်မှာအလွယ်ဆုံးကတော့ finger sweep ပဲနော် finger sweep ပဲအဲ့လို finger sweep ဆိုတာကျွန်တော်ပြအောင်အရင်ဆုံးတော့ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီနေရာတော့ fifth intercostal space mid clavicular line မှာ a little bit anterior mid clavicular line ပါပဲအဲ့နေရာမှာ locally ထိုးလိုက်မယ် locally ထိုးလိုက်ပြီးရင်ဒီမှာ locally ထိုးလိုက်ပြီးရင် incision လုပ်လိုက် incision လုပ်လိုက်ပြီးရင်စပြီးတော့ blunt sharp dissection ခေါ်တာ incision လုပ်ပြီးတော့ဘယ်နေရာထိကျလိုက်မယ်ဆိုရင်အရင်ဆုံး B fascia ကိုချလိုက်လို့ပြောဒီ intercostal muscle တွေ့တဲ့အထိလုပ်လိုက်ပြီးလုပ်ပြီးရင်သူကသွားရင်တော့ဒီ rib ရဲ့အပေါ်သွားမယ်အောက်မှာဒီမှာ vessel တွေ neurovascular bundle ရှိတယ် neurovascular bundle ရှိတယ်အဲကြောင့်သူအပေါ်ကနေသွားမယ်နော် rib အပေါ်ကနေသွားပြီးတော့အဲ့နေရာကို sharp dissection နဲ့ Kelly forceps နဲ့ artery forceps နဲ့ cup artery forceps နဲ့ blunt dissection တော့ intercostal muscle ကိုဖြဲထုတ်လိုက် dip လုပ်လိုက်ဖြဲထုတ်လိုက် dip လုပ်လိုက်ဖြဲထုတ်လိုက်ပြီးရင်သူကတစ်ချိန်မှာကုန်သွားတဲ့ခါမှာ feeling ကတစ်မျိုးဖြစ်သွား pleural touch ဖြစ်သွားpleural touch လုပ်သွားပြီဆိုရင်အဲ့ဒီ blunt dissection နဲ့ပဲဖိပြီးတော့ဖွင့်လိုက်ပြီးအမလေးကထွက်လာတဲ့အချိန်မှာ finger ကို pleural cavity ကိုထည့်ပြီးတော့လှည့်လိုက်360 degree လှည့်လိုက်မှုေးလိုက်အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ adhesion တွေပါဒီ black clot တွေကိုဖယ်လိုက်အဲ့လောက် finger sweep လို့ခေါ်တယ်နော်အဲ့ tension pneumothorax ဆိုလေးအကုန်ထွက်သွားမှာပေါ့ပြီးရင်တော့ tube ထည့်ရမှာပေါ့နော် tube ပါထည့်လိုက်ပဲ tube ထည့်ပြီးတော့ tube ကိုထည့်ပြီးရင် underwater sea drainage ကိုထည့်နော် underwater sea ဒီမှာ underwater sea ဒါကြောင့်ဘာလဲဆိုတော့ဒီလေတွေကပြန်ပြီးပြောင်းပြန်မဝင်အောင်ထည့်နော်safe triangle ကိုသိရမယ် safe triangle ဘယ်နေရာမှာလုပ်ရလဲဆိုရင် lateral border of the laterally by the lateral edge of the latissimus နော် laterally by the lateral edge ဒါ medial border ပေါ့လို့ latissimus ဆိုင်နော်ဒီဘက်မှာ back major ရဲ့ lateral border ဒီမှာ apex က axilla base က fifth rib နော်အဲ့နေရာမှာ incision လုပ်ပြီးတော့ chest tube ထည့်မယ်ဆိုရင် safe ဖြစ်တယ်တဲ့နော် safe ဖြစ်တယ်လို့ယူဆကြတယ်အမှန်တော့သိ safe မဖြစ်ဘူးsafe ဖြစ်တာဘာလဲဆိုဘာ safe ဖြစ်လဲဆို good surgical technique နော်ခုနကကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲ blunt dissection sharp dissection လုပ်ပြန်တယ် blunt dissection လုပ်မယ် blunt dissection လုပ်ပြီးတော့ဒါ feeling လုပ်ပြီးတော့လက်နဲ့ထည့်ပြီးတော့ finger sweep လုပ်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒါ safe ဖြစ်ပါတယ်တဲ့နော် okay ဒါမှကြည့်လို့ရပါတယ်ဘာတွေလဲဆိုတော့ net cardiac tap ပေါ့နော်ဒါလေးပြီးရင်တော့ကဲရတော့မယ်နောက်ဆရာဆိုကာလက်တက်ပုဒ်နာပဲနောက်ဆုံးပြောပြလိုက်နော်နောက်ဆုံးတော့10မိနစ်2မိနစ်ပြီးပါတယ်ကာလက်တက်ပုဒ်နာကဘာလဲဆိုတော့ back trial နဲ့တွားတာပါ dystended neck pain ရှိမယ် muffled heart sound ရှိမယ် hypotension ရှိမယ်ဒါတွေက vascular problem ဖြစ်ပါလေဒီလို vascular problem ဖြစ်တဲ့ဆိုရင်ဒါ back trial ဖြစ်ပါတယ်နော် back trial ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါဆိုရင်ဒါ cardiac တက်ပုဒ်နာလို့ယူဆလို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ cardiac တက်ပုဒ်နာဆိုရင်ဒီလိုသုံးခုလုံးရဖို့မလွယ်ပါဘူး hypotension ရှိတာတော့သိကြတယ် hypotension လည်းရှိတယ်တခြားပြဿနာလည်းရှာလို့မရဘူးဆိုရင်ဒါဒီ cardiac တက်ပုဒ်နာဖြစ်နေတယ်ဘာလို့လဲ chest x-ray ရလိုက်ရင် water bottle sign ပြရတယ်ဘာလို့ blood တွေအများကြီးရှိနေအောင် pericardium အကောင်းဆုံးတော့ fast scan ပေါ့ focus assessment of trauma by sonography ဆိုရင်ဒါ fluid တွေ့ပါတယ် pericardium section မှာဒါမှမဟုတ်ရင်တခြားဘာမှလုပ်လို့မရဆိုရင်တော့ကို ECG လုပ်လိုက် ECG လုပ်လိုက် electrical alternate တွေ့ရတယ်ဒီ R wave ကမြင်လိုက်နောက်တစ်ချက်ကျရင်နှိမ့်သွားနောက်တစ်ချက်ကျရင်မြင့်သွားနှိမ့်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ heart ကဒီ pericardial blood တွေကြားထဲမှာတော့ swing လုပ်နေအဲကြောင့် electrical activity လို့တွေ့ရတယ်အဲ့လားဆိုရင်ဘာလုပ်မလဲညီတဲ့ aspiration လုပ်လို့ရပါတယ်အမှားတော့ thoracotomy လုပ်ရမှာ surgical pericardiotomy pericardiotomy ဘာလို့ဆိုတော့ဒါ trauma case နော်ထဲတော့ thoracotomy လုပ်ရမှာထဲမှာဘာကြောင့်ဘယ် vessel ထိသွားလို့ pericardium ဖြစ်တာလည်းမသိဘူးအဲ့တော့ဘာလုပ်ရမလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကတကယ်လို့ surgeon မလာနိုင်ဘူးပြဿနာပေါ်နေတယ် surgeon ကလည်းခြားလူနာလည်းလှုပ်ရှုပ်နေတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်ရလဲဆို emergent pericardiotomy လုပ်ရတယ်လေဒါအသက်ကယ်ဖို့ပါပဲနီးမှန်လမ်းမှစစ်တော့မဟုတ်ဘူးဘာလို့ရမလဲဆို long needle ပေါ့ spinal needle ဟာမျိုးယူပြီးတော့ epigastrium မှာ30 degree to the skin abdominal skin ဖောက်30 to 45အဲ့ကျမ်းမှာဖောက်လိုက်ဘယ်ကို direct လုပ်မလဲ left shoulder ကို direct လုပ်မယ်ကျွန်တော်ပြီးတော့ဖောက်လိုက်ပြီးရင်ဖောက်လိုက်ပြီးရင်ကြည့်လိုက်အဲ့မှာဒီ pericardium touch ဖြစ်သွား pericardium sector ကိုဝင်သွားပြီဆိုရင် left ထွက်မယ်ဆို needle ကိုထုတ်လိုက် drain လုပ်လိုက်ဘယ်လောက် drain လုပ်ရမလဲအကုန်လုံး drain မလုပ်နဲ့နော်ဘာလို့ဆိုအထက်မှာ blood vessel ဘာတွေထိနေတော့အကုန်လုံး drain လုပ်အကုန်လုံးထွက်လာဘာလို့လဲဆိုရင် patient ရဲ့ blood pressure
ကောင်းလာတဲ့အထိ about 90 to 60 ချိန်လောက်ထိပဲထုတ်မယ်များသောအားဖြင့်70 minute 80 minute လောက်ဆိုရတယ်အများကြီးထုတ်စရာမလိုကောင်းသွားပြီဆိုရင်ရလိုက်ပြန်ပြီးတော့ပိတ်ထားလိုက်ပြီးတော့ tape နဲ့ထုတ်ထားလိုက် okay တကယ်လို့ကိုက ultrasound ရှိတယ်ဆိုရင်တော့ဒီ ultrasound နဲ့ကြည့်လိုက်ရင်တော့ဒီ needle လေးကဒီ pericardial sac ကိုဝင်သွားတာမြင်ရလိမ့်မယ်ရန် safe ဖြစ်ပါတယ်ဒါမှမဟုတ်တော့ဘာလို့ရလဲဆိုရင်အဲ့ needle မှာ ECG 12 lead 2နဲ့ချိန်လိုက်ပြီးတော့ထိုးလိုက်ရင်အဲ့ needle က heart ကိုထိလိုက်ရင် ST elevation ဖြစ်ရလိမ့်မယ်အဲ့ဆိုပြန်နောက်ကိုနည်းနည်းပြန်ရွှေ့လိုက်ပြီးတော့ blood ကို drain လုပ်နေရပါတယ် blood ကို drain လုပ်မလဲ patient blood pressure ကောင်းလာတဲ့အထိပဲလုပ်မယ်ပြီးရင်ရပ်ထားလိုက်ပြီးရင်ပြန်ပြီးတော့ tape လုပ်ထားလိုက်ဟလာpericardial management အဲ့တော့ဒါတွေဟာဒီလိုမျိုးပါပဲဒီမှာ GIF မှာကြည့်လို့ရပါတယ်အဲ့လိုခက်ဆင်နော်ဒီမှာ30 to 45 degree shoulder ကိုချိတ်ပြောတယ် okay secondary survey ကတော့ကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲဒီဟာပါပဲ flare chest ပါပဲခုနကကျွန်တော်ပြောပြီးပါပြီ flare chest oxygen ပေးမယ် pain management ပေးမယ်နောက်ပြီးတော့ surgical ပေးမယ်ဒီဒါပဲတကယ်လို့များ IV morphine တွေမပေးနိုင်ဘူးဆိုရင် intercostal block လုပ်ရမယ်ဒါပေမဲ့ primary survey မှာလုပ်လို့မရဘူး secondary survey စစ်ကြမှာနေတယ် okay ညာဘက်မှာ injury ရသွားတယ်ရန်နာတာပဲဆရာကြီးအသက်ရှူလို့လည်းမရဘူးတဲ့ကဲပါအောင်နဲ့ဒါဘယ်ဘက်မှာဒီလူနာကျတော့ဘယ်ဘက်မှာကျွန်တော်ဘယ်ဘက်မှာထိသွားတာဆရာကြီးကားတိုက်တာနားတယ်ဆရာကြီးတက်ရှူလို့မရဘူးဆရာကြီးကြည့်ရတာလည်းခက်တယ်ဒါပေမဲ့ bike ကိုကြည့်လေဒါလည်းကြည့်ရခက်တာဒါတကယ်လူနာတော့ပြရတာဒီ abrasion ကိုကြည့်လိုက်ဒီကောင်ကြည့်ဒီကကာဆယ်လေးကိုကြည့်လိုက်တိတ်မမြင်တော့ကိုယ့်အကိုဗာလေနောက်ပိုင်းကျမှပြန်ကြည့်ရတယ်ရှာကြည့်လိုက်တွေ့မှာပါဒီကောင်ကြည့်ဒီကောင်ချိုင်ဝင်သွားဒီဘက်ကဟာတက်လာရင်တခြားချက်ဘောတက်လာရင်ဒီကောင်ချိုင်ဝင်မှာ parallel movement ဒီမှာဒီကောင်စီတခြားချက်ဘောကမြင်လာရင်ဒီညမှာလာပြီးတော့အောက်ကျသွား okay ဒါလည်း position ရှာတယ်ဒီအသက်ရှူလိုက်ရင်ဒီကောင်တက်ရှူလိုက် chest wall တက်သွားဒီကောင်အောက်နေသွားကြည့်ဒီကောင်နေကြည့်လိုက်ရင်ဒီကောင်နေဝင်သွားတွေ့လားတွေ့ရနော် this is your objective okay allow your patient to become your purpose and it will one day become your profession okay ပြပါပြီကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဘေးကင်းရအောင်ကြပါစေ